ya estoy. Es que hicimos una fogata mi papá y yo y mi hermana, pero mi hermana ya se cansó de la fogata. Miren, ahí está. Ya la habíamos hecho, es que estaba grabando con el teléfono de mi papá. Está ahí la fogata. Vamos. Vamos a bajarnos aquí. Y esta maderita se ve encendida. La voy a meter ahí otra vez. Y ahora voy a agarrar esta. Bueno, ya se apagó. Miren, ya se apagó. Ya es el arte más. Ya la froté muchas veces, miren. Bueno, no prendió. Un momento. Voy a tener la fogata. Y miren cómo se enciende bien bonito. Esta es la fogata. Está el pasto, miren. Está la madera, como les dije. La voy a romper. Ese truco lo hice. ¿Eh? No se quemó. Solo está caliente. No le pasó nada. Solo está caliente. Ya estamos aquí. Ahí está. Ahora sí apareces. Sí. Quiero bombón. ¿Los bombones? Aquí tengo un pequeño corte. Bombón. Palos. Aquí hay uno. ¿Me sostienes? Grábame. Bueno, ahora la fogata. Esto es increíble. Ahí se va asando. Se cayó en mi pantalón. Está muy pegajoso, parece. No sé si lo alcancé a ver, pero ahí está. Vamos a quitar.
¿Quieres uno? No. Y ya no los hago quemados. ¡Ah, ya está! ¿Qué le está pasando al bombón? Dime en el video qué le está pasando. Quemando. Dime en el video qué le pasa al bombón. ¿Cómo? ¿En serio? Yo pensé que alguien estaba caminando. ¿Sabes qué va a ser lo malo? ¿Qué? Que ahora van a tener que pagar. ¿Por qué? Que van a ser las 9, porque nos tenemos que ir a bañar. A mis ojos. Bueno, pues ya traí el agua. Pues ya traes el agua. Ahorita voy. Ese se moviste ahí solo. Voy a meterte más. Yuri. ¿Qué gallo? ¿Qué está cayendo? ¿La escopina, viste? Ah, no, cali. A ver si está. El de hoy está lloviendo ahora. Yo pensé que era la grasa. Le hice un pequeño corte. Bueno, esto ya volvimos. Ahí están los pedacitos de carbón. Y adiós, esto fue por ahí. Bye.